Comment ne pas se souvenir de ces deux-là? Tom Bonnen et Fabien Cancellara, c'est à eux de 7 Paris-Roubaix et 6 Tours des Flandres. Mais c'est surtout un duel légendaire des deux dernières décennies à travers les pavés des Flandres et les routes du nord de la France. Et cette photo a été prise, justement, lors du Tour des Flandres 2010. L'année du doublé pour Cancellara, un doublé à jamais marqué par les soupçons et les doutes, une nouvelle forme de dopage dans un sport en rémission, celui-ci mécanique pour une histoire de moteur. Bon, à ce jour, aucun élément ne permet réellement de dire si oui ou non Cancellara a triché. Le règlement et les contrôles ont évolué, et en réalité, je voulais surtout que cette photo témoigne d'autre chose. Une époque marquée par un duel entre artistes de la route qui troquaient avec aisance le bitume contre le pavé. Cette photo, c'est celle d'une rivalité qui révèle l'essence pure du sport et de ses enjeux. C'est celle de deux champions au sommet de leur art, tous deux portant la tunique de souverain en leur pays, venus s'affronter quelques dimanches de mars et d'avril. Un duel souvent au coude à coude, mais toujours passionnant.